M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni mpulogalamu imeneyi ya patiyankhuleni Ambuye, kumvetsera komanso kusinkhasinkha mawu a Mulungu, ndipo lelonso pa 10 Februwale tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 8 ndime ya 22 mpaka 23 kupitiriza ndi ndime ya 27 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Peter Kazembe wa Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. John's Dzundu Church, St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko woyera mutu 7 ndime ya 1 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Werem achipani cha Komboni Missionaries MCCJ kuchokera ku St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Mafumu. Pa nthawiyo Solomoni adayimirira patsogolo pa guwa la chauta. Msonkhano wonse wa Israeli ukuona, ndipo adakweza manja ake kumwamba, sono adati: Mulungu wa Israeli, palibe Mulungu wina wonga inu, kumwamba kapena pa dziko lapansi. Mumasunga chipangano ndi kuonesa chikondi chosasinthika kwa atumiki anu, amene amayenda pamaso panu ndi mtima wawo wonse. Kodi Mulungu angakhale nawodi pa dziko lapansi? Onani, kumwamba ndi kumwambamwamba sikukukwanirani kukhala, nanji sono nyumba imene ndakumangiraniyi. Komabe inu chauta Mulungu wanga, imvani pemphero la ine mtumiki wanu ndi kupempha kwanga. Mverani kulira kwanga ndiponso pemphero limene ine mtumiki wanu ndikupemphera pamaso panu. Usana ndi usiku maso anu azikhala osekuka kuyang'ana nyumba imeneyi, malo amene inu mudanena kuti dzina langa lizamveka m'menemo. Imvani pemphero lopemba la mtumiki wanu ndiponso la ana a Israeli pamene akupemphera ku malo ano. Ndithu mumve kumwambako kumene mumakhala, ndipo mukamva mukhululuke. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Tiwerenga Mariko mutu wa 7 ndime ya 1 kulekera 13. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena pamodzi ndi aphunzitsi ena amalamulo amene adachokera ku Yerusalemu adasonkhana kwa Yesu. Iwo adaona kuti ophunzira ake ena ankangodya chakudya osasamba m'manja moyenerera, ndiye kuti mosasamala mwambo osamba m'manja. Pajatu Afarisi ndi Ayuda ena onse sadya asanasambe m'manja mwa njira yoyenera. Amatero kuti asunge mwambo wa makolo, ndipo akachokera ku nsika sadya osasamba m'manja. Amasunganso miyambo ina yambiri imene makolo awo adawasiyira, monga kutsuka zikho, miphika ndi ziwiya zamkuwa. Choncho Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo aja adamfunsa Yesu kuti chifukwa chiyani ophunzira anu sasunga mwambo wa makolo koma amangodya chakudya osasamba m'manja moyenera. Yesu adawayankha kuti, inu anthu achiphamaso, ndithu mneneri Yesaya adanenadi zoona muja adanena kuti anthu awa amangondilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mtima wawo uli kutalitali ndi ine. Amandipembedza inde, koma kupembedza kwawo nkopanda phindu, chifukwa zimene amaphunzitsa ngati zophunzitsa zenizeni ndi malamulo a anthu chabe.
Kenaka Yesu adati, inu mumasiya malamulo a Mulungu nkumasunga miyambo ya anthu. Tsono popitiliza mawu, Yesu adati, koma ndiye muli ndi njira yanu yochenjera yosiyira malamulo a Mulungu kuti musunge miyambo yanu. Paja Mose adalamula kuti lemekeza atate ako ndi amayi ako, ndiponso kuti wonyoza atate ake kapena amayi ake aziphedwa. Basi inu mumati munthu akauza atate ake kapena amayi ake kuti zimene ndikadakuthandiza nazoni nzosanduka korobani, ameneyo sasowanso kuwathandiza atate ake ndi amayi ake. Pakutero mawu a Mulungu inu mmawasandutsa achabechabe chifukwa cha mwambo wanu umene mmasiyirana, ndipo mumachita zinanso zambiri zotere. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tamva Afarisi amene adaona kuti ophunzira Ambuye Yesu sakuchita zina zofanana ndi zimene iwo amachita, ndiye kuti akulakwitsa. Ndipo mwanjira ina iwowa amawaneneza ophunzira Ambuye Yesu kuti sakukhonza, sakuchita bwino. Ndiye Ambuye Yesu akubwera kukhala ngati akuwabakira ophunzira ake kuti yayi, inuyo zimene mmatsatazo inde mudazitenga kwa makolo anu, ophunzira angaso sakulakwitsa. Pamenepa mawu a Mulungu afuna atiphunzitse kuti pali zinthu zina zimene tidazilandira ngati chikhalidwe, ngati tradition, sikuti ndi zolakwika, komano cholinga chenicheni sopano chimene timachitira zinthuzo ndiye chimalakwitsa zonse. Ngati tikuchita zinthu mofuna tioneke ife okhonza ena olephera, ndiye kuti chinthu chija ngakhale chikhale cha mtengo wapatali, ndiye kuti chalakwika. Titha kumachita zinthu mofuna kuonetsa ena kuti iwowa akuphonya, ife tikulondola, cholinga chimenecho ndi cholakwika. Ndipo Ambuye Yesu akuwakonza Afarisi amene wawa kuti kutsuka mmatsuka inde mukungotsuka kunja, koma mofunikiranso ndi mkati. Ndiye kuti iwo aja amene amaoneka ngati akukhonza nawonso akulephera, chifukwa choyenera kutsuka chimenera kukhala mtima wawo. Woyenera kutsukidwa ndi mtima, osati zinthu zakunja. Ambuye Yesu amafuna kuti mitima mwathu mukhale molungama. Ambuye Yesu amafuna mitima mwathu inde mukhale moyera. Komanso tione kuti Afarisi amenewa amachedwa ndi kumaona zimene ena akuchita nkusiya iwowo zimene amachita eni wake. Amakanika pa chizungu titha kutero kuti self introspection. Amenera kumapanga self introspection kuti kodi ineyo ndili bwanji. Zimenenso zimativuta Khristu ambiri kuti timakhala ndi nthawi yowadziwa anthu ena bwino, zimene amachita, machimo awo timawadziwa kwambiri, zofowoka zawo timazidziwa ndipo titha kulemba buku, koma kulephera kuti zofowoka zanga ndikhale pansi nkuzitchula chimodzimodzi kenaka nkuzileka. Tikati tiyambe kusatakula kuti akuti amachita zotani, acheya mphakati amachita zotani, titha kunena zimene amachita kuyambira dzuwa kutuluka mpaka kulowa. Kaya ansembe amachita chani, titha kunena zimene amachita machimo awo kuyambira dzuwa kutuluka mpaka kulowa. Fine, it's okay. Komano iweyo ukakhala pansi sopano zimene umachita iweyo ndi mtima wako ndi Mulungu wako, ungazinene zingakwane zingati? Ngati munthu sangakwanitse kukhala pansi kuzindikira machimo ake, koma kukwanitsa kuzindikira machimo a anthu ena, nkumawanena kwa anthu ena, nkumawalemba mu news, nkumawayika pa WhatsApp, nkumawayika pa Facebook, ameneyo ngochabechabe. Chifukwa chakuti Ambuye Yesu sakatiyeretsa chifukwa chakuti tikudziwa machimo 10 acheya mphakati. Ambuye Yesu sakatilowetsa ku paradizo chifukwa chakuti tikudziwa machimo 50 a bishop wathu. Ambuye Yesu sakati iwe lowa ku paradizo chifukwa ukudziwa machimo 100 a bambo welemo. Sizikatheka ayi. Aliyense ndi machimo ake. Tizikhala pansi nkumadzunguza kuti kodi ineyo lero lipoganiza ndachita machimo angati, ineyo lero lipa kulankhula ndachita machimo angati, komanso ineyo lero lipa kuchita ndachita machimo angati. Tikafika pamenepo kenaka nkuwalapa, nkuwasiya, nkumutsata Ambuye Yesu, pamenepo ndi pamene tikapulumuke. Afarisi adataya nthawi ndi kupanga study machimo anthu ena, zofowoka za ophunzira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu anthu anali nawo ndipo amadziwa kuti ophunzira anga ali ofowoka apa. Koma Ambuye Yesu sikuti amapatsa pressure ophunzira, amadziwa kuti nthawi idzakwana kuti iwonso nawo adzazindikire machimo yawo.
nthawi imakwana kuti aliyense azindikire machimo ake. Tikubwereza apa kuti ngakhale mutadziwa machimo anga 1 miliyoni sikuti mukalowa kumwamba yayi. Mudziwe yanu kanu ndi ochepa kuposanga, anu ochepawo simungakalowe nawo ku paradiso. Anu owerengekawo simungakalowe nawo ku paradiso. Mwina anga ambiriwo ndithu kalowa nawo ku paradiso ngati ndazindikira ndi kuwaleka ndipo ndikulapa nkumutsata Ambuye Yesu. Mumataya nthawi ndi machimo anthu ati? Mumataya nthawi ndi moyo wa munthu uti? Mumataya nthawi nkunena mabodza a moyo uti? Zimenezo mulibe m'malamulo a Mulungu kuti pamene upeza PhD powerengera machimo a munthu wina, kaya upeza masters powerengera machimo a munthu wina kuti ukalowa kumwamba, kulibe. Ngati ndi choncho ndikuti mupeze kumwamba kwina. Ambuye Yesu akuti iyayi, aliyense azidzunguza payekha, aliyense azidziyang'ana machimo ake. Chifukwa ndipo khapo pamene uzindikira tchimo lako, pamene ndizindikira tchimo langa, ndi pamene Ambuye Yesu akandilowetse ku paradiso. Ambuye mutithandize kuti tikhale ndi chidwi chodzidziwa ife eni, osangoti kudzidziwa zokha yayi, koma tikadzidziwa tikutsateni, tipeze kulungama, tipeze kuyanja pamaso panu. Ambuye adalitse mawu ake mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.